Ua yuv, ua yuv tsheb nrog toj cov phooj ywg. Txaus ntshai tshaj plaws na, nej saib na. Lub tsheb thooj na, mus txoj kev no pem toj ua, mus txoj kev no pem toj ces mus tsis thoob pem thauj ib co nplej na. Mus tsis thoob no pem ces ntog pem thauj qab pem los. Txaus ntshai tshaj plaws. Txaus ntshai tshaj plaws na, lawv cov tsheb coob tshaj plaws, xov xwm tshiab ntag na. Nej saib ob seem nplej no ne ib txhia ces poob tas no nram hauv, nram lub tsheb no sab tom hauv no. Ho ib txhia ces nyob no na. Yog, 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 yog. Nej saib na, mus lub tsheb thauj nplej no mus txog pem saud qhov nce nce toj zog rau pem saud no ces nws mus tsis nto ces lub tsheb mus tsis nto, lub tsheb thauj qab pem los ntawm no na ces so tsis tau li. Ntog los ces tib pluav lub pob zeb ntawm no na, ces mam li ntxeev kiag lub taub hau mam li tig loo no nram qab, ces mam li ntxeev zoo li no na. Tsis paub tias yuav cas thiaj ua tau lauj. Txaus ntshai tiag lauj. Li no xwb las. Kuv los maj hauj lwm thiab peb saib li no xwb na. Tus tib neeg mas yog tsis ua cas, tus tib neeg yog tus nram no, dawb dawb nram no. Li no na, xyov kuv nrhiav kuv yawm phooj ywg nyuam mus twg os. Txaus ntshai dhau lawm, txaus ntshai dhau lawm. Tej lub sij hawm no mas xav kom yus tsis txawj tsav tsheb kiag li xwb lauj. No, tsheb nrog toj no pem. Ho no pem ntxhab kawg thiab. Txaus ntshai kawg. Lub tsheb no lub tsheb thooj thauj ib tsheb nplej, tsis yog ib tsheb nplej, ib ntav nplej xwb. Ib nyuag ntav nplej xwb es zoo li no na. Tsis muaj maiv xu tuaj nqug li ces lawv tias yuav muab ib lub pas las xib tuaj txoj zais kab coj nqug no na. Tuaj nqug kom nws sawv rov qab los ces tau mas. Ces txaus ntshai kawg qhov nrog kiag no na. Peb mus pem no ib pliag, koj coj kuv mus seb puas nyob. Li no xwb las.